A minha gata tem ki faze. Ora viva pessoal, modi nhores sta? Ta spera ma nhos sta dretu. É sempri un satisfason sabe ma nhos sta di kel otu ladu ta kunpanha. Ta spera ma nhos sta saudavelmenti. Na intro bu sta ta obi nova múzika di Adé. Múzika ten partisipason di Jennifer Dias. Tanbê ta konta ku partisipason di un brazileru, Mestrinho. Múzika txoma Fazê Gat. Dja sta disponível na YouTube. Nhos txeka un txerinhu. Dja bu sabe, bu ka pode perde ténpu. Ba ta poi gostu i ba ta inskreve si inda bu ka inskritu. Bu sta na kel bu prugrama prifiridu, ô nau? Novidadi Kriolu! Barku di Sentimentu é novu tema di Vá Bula. Es múzika ta konta ku partisipason di Tadeu Jardim. Videoclip dja sta ta roda na YouTube, N ta konvidau a txeka un txerinhu. Sa kansadu di odja nhas odju modjadu Sintimentu inda rasgadu Dos kurason apaixonadu Ki sodadi perta mon ta faze. KB3 lansa videoclip di múzika Uzi. Nhos txeka un txerinhu y suporta es manus di rap kriolu. Mad in Puva. Cada vez que bo quer ir Quem te critica é quem nunca te motiva Até ter problema com B3 uma ativa Pego lhe fruto primeiro bo tem que cultiva Fora de subsolo objetivo é elevar. Riff é más novu artista di label 44 Music. El ta traze-nu tema Kóre. Videoclip des tema dja sta ta kóre na YouTube, N ta konvida-u a txeka un txerinhu. Roda na street, sem med ninguê Pergunta sem, dizem bo é quem é 2016, m'era só mais um 2021, só ka tem poder Um tiro nostálgico pa reviver Photoshop é mágica e na beat também. Será ki algun dia bu txiga di imajina odja Gary i WST djuntu na múzika? N ta fla-u, si inda bu ka imajina, ba ta akredita, pamodi múzika dja sta finalizadu i rapás sta na rua ta panha imajen pa videoclip. Izatamenti, es ben faze videoclip li na nha zona Tarrafal, más konkretamenti na Ribera das Pratas i Serra Malagueta. Má rapá, N kusta go, nhos ta ben zona nen pa nhos txoma pa nhos paga un refresku ladu la? Ma prontu, N ta intende ma nhos sta en trabadju i N ta spera ma ta kóre dretu. I bo ki é fan i ki krê sabe kuzê ki sa ta ben, N ta fla-u, Gary é un gaju ki ta kanta múzikas melódikus, múzikas más romántikas. I WST, si no sabe, el ten kel rap kriolu na veia. I fuzon des dos sertamenti ten da un kusa dósi. I pa alegra nhos, N ta traze nhos un poku di imajen des dos artista djuntu. Mas um dia di trabadju dentu dentu Tarrafal É na inglês ki ta fladu Tarrafal Tarrafal Yes. Minina mas linda do mundo Ora ke ta dam kel sorriso Nha mano nta xinti la fundo Papo sta li, é nóis sta li Pa bu Yeah. ta tudo momento Hoje quero tudo pa ka falta nada Pa ka konxi dia cinzento. Agora N ta dexou pa bu dexa bu opinion na komentariu I fla kuzê ki bu atxa di kuzas ki N traze li i kuzê ku a ta spera di kuzas ki sta pa ben. Ok? Nu ta konta nun prósimu vídiu. One love.